Біздің аз бір сұрауыз бар, ұшы сұрадан кейін қайра-қайралық. Саламатсыздар, менің сұрауым қызым айвай тың болып жатады, қалп айтады, қолы тұтқақ болып жатады, қантеп тоқтатсон болады. Сердің жардамыңыз керек пе же қойып қала болу, жаш оңды. Он жашта болса. Тың болып жатады дегенде, бұл жерден бағы сарказм маңеді айтып жатады болуы керек. Негізі тұтқақ болатса, бұл бізде неме деп айтылады психологияда. Бір чектен өт отады, бір оның ақысына өт отады да. Ақысына өт отса, анда ошол кішінеке кезінен балким мектепте оло, үйде оло білбейм қайсыл жақта, бірақ ал қыздындағы ақысына өтіп ошондай тәрбие көрген. Ал үшін да бір оның ақысын алу үлі, бір оның бұйымын алса, ал үшін ұндай бір нормальный, нормада олған нәрсе қатар қаул алады, ошон үшін бұл жерде бірілі жолы көршіменен, жөн айтуменен чешіле тұрған нәрсе емес, ал қыз мен ойымша түшінеді, түшінеуіле тұрады. Бұл психологқа қайрылышса болады. Номерді сәйтіп қойсаңыз? 555-75-49-18. Бұл көп қадамды бір жұмыш, атынеменен дай іштеш керек, баламен дай чоғы іштеш керек. Бірақ ұйы шартында, бәлікімдер алыс жерді осы, қандай ша түшіндіріш керек, не ғылыш керек. Кішіне кезді барды ұз әлі, апа ұз атазың қолына чөнтігін қолсаса керек, ұш жерден елгері бізді жөнілі ұршып қойчу, қолызға қату чағы қойчу, айуайлы қату, ең есіңді қалғанда бұл тұра месінерсе. Ошы менен бізге жетчі да, азыр қыбалдарға әнтсеңді жетпей, бір жерінен қалпайтса қайра қалпайтады. Ошыны қандай ча сүйлі үш керек бейм, не деп айтып беріш керек? Қалпайту негізі балам атынесі бірді мені тұра мес қыласа, атынесі қатты ұрышады деп, өзінің қорғаш үшін қалпайтып башташы мүмкін. Бұл бағы инстинкт самовыживанияда, қалпайтай версін деген маңеді емес, анда ошол жердіндай спокойналы отырып, бала емнені қалау атады, емне жетпей атады, ұрышпайлы же, мысал үшін бірді мені тұра мес қылған болса, балапан, бұл жерді мұндай қылсан, мұндай олатады, ұшан үшін мұндай қылба деп өле, мұндай жақшына жұмшақ түшіндіргенге әрекеттеніш керек, ұрышып емес. Анткені, балким бағы, біз чарчап адам баласыз, қиқыры үші өз мүмкін, неметі жүз мүмкін, ұшанда бала чөчіп кетеді, балким мені қату сауап салады, че ұрып салады, че ұрышып салады, ұшанда нұлам алдашы мүмкін, алдап қалпайтып башташы мүмкін. Бірақ бұл айвай страшын нәрсе емес. Егер бара-бара жұмшақ ілі жақшына қайтып сүйлесіп, сұрашып, емне ол отатқанда жетпей атады деп жақшылап сұраса, жұмшақ мамыле қылса, бала қалпайтпайды.